Паян Чӑваш Енре коронавируспа чирлисен йышӗ 2 хут ӳсрӗ. Тепӗр 4 ҫынна ҫакӑн пек диагноз лартнӑ. Анчах лайӑх хыпар та пур, вӗсем пурте чир паллисем палӑричченех ытти ҫынсемпе хутшӑнман. Пӗр мӑшӑр Доминиканӑран таврӑннӑ пулнӑ. Вӗсем унтан килнӗренпе килӗнчен тухман. Хӑйсене япӑх туйма пуҫласан васкавлӑ пулӑшу чӗннӗ. Тепӗр иккӗшӗ чирлӗ пулма пултаракан ушкӑнран. Анализ кӑтартӑвне больницӑри уйрӑм боксра кӗтнӗ. Медицина тӗрӗслевӗ витӗр 1967 ҫын тухнӑ. 542 ҫыннӑн ҫак тапхӑр вӗҫленмен-ха. Чирлисенчен пӗри сывалнӑ. Унсӑр пуҫне паянтан Шупашкарти клиника центрӗн пӗрремӗш тата иккӗмӗш поликлиникисене карантина хупнӑ. Медицина организацийӗн администрацийӗн ӗҫченӗн ковид-19 тӗлӗшпе панӑ анализӗн кӑтартӑвӗ иккӗленӳллӗ. Вӑл пандеми вӑхӑтӗнче ют ҫӗршыва кайман, ун анализӗсене халӗ тепӗр хут тӗрӗслеҫҫӗ. Хӑйне вара хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнса больницӑна хунӑ. Больница корпусӗсене халӗ дезинфекцилеҫҫӗ. Сыватмӑш ӗҫченӗсем карантинра, пуринчен те анализ илнӗ.